La révolution en Tunisie a principalement été portée par les jeunes. Mais selon les groupes de discussion que nous avons menés dans les régions et à Tunis, ceux-ci se sentent encore plus exclus du processus décisionnel aujourd'hui qu'avant. Et c'est même plus que cela. Ils ont l'impression de ne pas vraiment être représentés dans les médias en Tunisie. Ils nous ont souvent dit qu'il n'y avait pas véritablement de médium sur lequel ils pouvaient s'exprimer. Pas d'émission qui traite des questions qui les intéressent ou les préoccupent. في الوسائل الإعلامية الكل قليل ونلقوا حاجة تفيزي الشباب ويكونوا معناها اللي يحكوا فيها شباب. برامج في تونس علاش؟ يا للصغار يا للكبار. صغار ستار صغار عمي رضوان وما نعرف شنو، الكبار قاعدين يناقشوا في مشاكل الشباب والبطاله، هما الكبار اللي قاعدين يناقشوا، والشباب ماهوش لاقي حظوظه باش يحكي، ما عندوش وين باش يحكي. بين ال 15 و 35 ولا حاجه ما فماش دي جون، وميم حتى في لي زيميسيون اللي تابعين لي جون ديما تلقى الانيماتور رجل كبير والا مراه كبيره في العمر، وميم حتى لي زانفيتي اللي يحكوا على لي جون ماهمش دي جون. BBC Media Action en Tunisie travaille beaucoup en collaboration avec les médias publics et en particulier la télévision nationale. Il était donc important pour nous d'encourager la télévision nationale à proposer une émission qui rencontrerait les besoins des jeunes Tunisiens et qui prendra en compte ce sentiment d'exclusion et le désengagement qui l'accompagne. Durant l'automne 2015, nous avons voulu développer un nouveau format d'émission. Un format qui s'adresserait directement aux jeunes. Ceci n'était pas tâche facile, car les jeunes veulent s'exprimer et discuter de questions sérieuses. Mais en même temps, ils en ont assez des formats de débat traditionnels. Et ils veulent aussi plus de divertissement à la télévision. On a conduit plusieurs études qualitatives à la base في برشا ولايات وحاولنا نخرجوا بنتيجة للبحوث هذيا، حاولوا نفهموا شنو البرنامج المثالي اللي ينجم يستجيب لمتطلبات الجمهور هذايا en termes d'information. L'émission Ija Inbox est le prototype d'une émission entièrement créée à partir des réactions du public. Les jeunes voulaient voir de nouveaux visages et une vraie participation des jeunes. Nous avons donc lancé un appel à talent pour sélectionner un jeune présentateur qui n'avait aucune expérience en télévision. شفت اجونس تاع كاستينغ في الفيسبوك، وقتها اول ما ريتها كي حشتهم وقتها بانيماتور جون عامل تياتر وكل شيء، كي مشيت وقتها عملت تيست كاميرا وكل شيء في البلاصه هذه بالذات، معناها بعد بشهر من التيست كاميرا هذاك كلموني قالوا لي مرحبا بك راه اخترناك انت، معناها حاجه ما تصدقهاش. مرحبا بكم في البرنامج الجديد إيجا إنبوكس. كل جمعة باش في الحلقة هذه من إيجا إنبوكس معكم كالعادة سلاح. هذا موضوعنا الليلة في إيجا إنبوكس، معانا كالعادة سلاح. مرحبا بكم في إيجا إنبوكس، معكم كيف العادة سلاح. اليوم باش نحكيو في الموضوع اللي جابني أنا لهنا وردني البريزونتاتور نتاع البرنامج هذا. أول حلقة بالحق معناها أول نهار باش تصور غاديك، هذيك أصعب مومون جاتني في إيجا إنبوكس. كانت تراك كبيرة برشا، أول حاجة خاطرني كنت نغزر روحي مني ما كانش عندي إكسبيريونس. والنهار الاخراني كان حاجه زاده مزيانه على الاخر، خاطر سيستانست تفهم ليكيب تفهم كل شيء، وبشويه بشويه تحس مع كل حلقه مع كل دقيقه تورناج تحس روحك قاعد تربح في خبره وتربح في عباد جدد وتربح في تجربه مزيانه. انا نتصور انه حتى بعد الاستثناء باش نرجع لها ونتفكرها ديما. Nous avons également recruté un jeune comédien qui commençait à avoir un peu de succès avec des sketchs qu'il enregistrait dans sa chambre et qu'il postait sur Internet. Nous avons finalement identifié de jeunes journalistes et reporters et nous les avons accompagnés pour créer cette nouvelle émission. عسلامة سيف in front of the camera كيما برشا عباد يعرفوني. علاه أنا مانيش
How did it happen? You know, they asked for like a video audition. I almost did not make it, but you know, luckily I did, and I sent them the video and they liked it and they cast me as a comedian. And I've been trying to be funny ever since. You know, with this camera, with this wig, with this like face, with this light, with this room, with this clothes, with everything in here, I tried my best and I will always keep doing that. اكيد كي جينا البي بي سي ميديا اكشن كل واحد فينا عنده البوتنسيال والكاباسيتي نتاعو. التحدي اللي تحطيت فيه كفيديو جورناليست في ايجا انبوكس هو كيفاش توصل المعلومه نتاعك تكون دقيقه وواضحه وفي نفس الوقت تكون بالريتم نتاع لي جون، ريتم كول وكرياتيف. كي خرجنا شي تيران عاونونا برشا لي جون، ولهنا هي النجاح نتاع ايجا انبوكس اللي مشينا للي ريجيون، دخلنا في وسط الحوم، دخلنا في اي بلاصه وكل بلاصه نمشوا لهم نلقاو لي جون يرحبوا بينا وهما اللي يعطونا لي زيدي. ولهنا لمسنا بالحق الكرياتيفيتي نتاع الجون التونسي وزاد علينا التحدي ان نكونوا اكثر زاد كرياتيف. L'émission IJA Inbox a 3 objectifs. Avant tout, permettre aux jeunes de parler en toute liberté des sujets qui les intéressent. Et c'est pour cela que le nom IJA Inbox a été choisi, en référence aux termes que les jeunes Tunisiens utilisent lorsqu'ils invitent quelqu'un à discuter un sujet en privé sur Facebook. C'est pour ça que l'émission n'est pas un programme de débat, mais avant tout une plateforme de discussion où les invités sont des jeunes ordinaires qui viennent parler de leur expérience. L'émission veut également informer et permettre aux jeunes de mieux comprendre un phénomène ou une décision. Et finalement, l'émission veut aider au changement et donc permettre aux jeunes qui participent et qui regardent l'émission de réfléchir, d'agir différemment, de mettre en lumière des initiatives qui ont été mises en place pour traiter un problème auquel les jeunes sont confrontés. IJA Inbox est avant tout une émission qui met l'accent sur les réseaux sociaux. Elle a été conçue pour que des parties entières de l'émission puissent être isolées et partagées, mais aussi pour que les jeunes participent via les réseaux sociaux avant, pendant et après l'émission. C'est une aventure qui vient juste de commencer, mais qui est déjà très intéressante, car elle a produit beaucoup de changements. الفكرة جات كوني شاركت معاكم في ايجا انبوكس، من هذيك جاتني فكرة تعملوا جمعية باش نكونوا نحن همزة الوصل بين الشاب التونسي ووزارة الداخلية. اسم الجمعية جمعية أمن شباب تونس. ويعطيكم الصحة انتم كبرنامج تلفزيوني معناها أول مرة تصير في تونس، معناها جبتوا الشباب هذا باش نحاولوا نسمعوه، نجم حتى نعطيو بها درس حتى للمجتمعات الأخرى، خاطر حوار بين أمني وشاب تونسي. بالنسبه لايجا انبوكس اكسبيريونس تري امبورطونت بالنسبه لي انا. احنا في العاده ديما نحكيو دي سوجي تابون يحكيو عليهم اج معينه. المره هذه نلقاو دي جون جو لي جون، كل شيء سبونتاني، كل شيء عفوي في البلاتو، l'équipe كلها جون. La télévision nationale a ouvert ses portes et son antenne aux jeunes. Les jeunes ont commencé à discuter de différents sujets importants et à partager des initiatives positives. Mais aussi et surtout, nous avons donné la place à beaucoup de talents cachés et permis aux jeunes des régions plus marginalisées d'avoir une voix et un impact sur la discussion publique. إيجا إنبوكس برنامج شبابي 100% من المقدمين للضيوف اللي تكنيسيان نتصور سيبون. فراس عمري من القصرين. بعد ما تفرجت في إيجا إنبوكس عجبتني الفكرة، برنامج شبابي جديد باش يفتح برشا آفاق للشباب، هذاك علاش كتبت السلام هذا. إيجا إنبوكس ديما لقدام الرخ. أنا في حلقة ستريتار نتاع إيجا إنبوكس عجبتني الفكرة، عجبنا البرنامج برشا، حابين اليوم نسجلوا تيتر. إيجا إنبوكس إيجا إنبوكس إيجا إنبوكس إيجا إنبوكس. إيجا إنبوكس زادتني حاجة، زاد إني حلت لي عيني أكثر، وليت نشوف حاجات أوضح بياسر، معناها ملي كنت نشوفها قبل إيجا إنبوكس. تعلمت من ايجا انبوكس انه الابداع ما عندوش حدود، انك كل مره لازم تتقمص شخصيه لي جون، تسمع كيفهم، تشوف بالعين اللي يشوفوا بها هما وتتكلم حتى كلامهم. ولهنا نجحنا بنسبه، لكن مازال الابداع متواصل. اهدافنا كبيره برشا، نحاولوا بشوي بشوي نحسنوا في البروغرام هذايا وإن شاء الله نستجيبوا لتطلعات الجمهور نتاعنا. Ceci n'est qu'un début et les mois qui viennent vont être encore plus intéressants.
إيجا إنبوكس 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 يا